Mungmyi Tsin-ni ga ginra Muse Muklum kaw August praw 1 ya jahpawt daw 11:00 jan aten daram hta bawm kapaw manghkang a majaw, masha marai lahkawng asak si sum ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Bawm kapaw manghkang byin ai shara gaw Muse masat langai, Municipal gat kaba makau na mawdaw sengye gawn hkang dudi sum makau kaw rai nna, mawdaw sengye gawn hkang palik marai lahkawng mung hkala hkrum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ya ten hkala hkrum ai yan hpe Muse tsi rung kaw tsi gawn lajang nga ai rai nna, asak si sum mat ai kaw na marai langai gaw mung shawa rai nna, marai langai gaw namhpak ga Pyithu Sit hpyen hpung na re hpe mung chye lu ai. Ya aten Muse myu kata Myen hpyen gumshem dap ni hta Pyithu Sit hpyen hpung ni grau law nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap kawn Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe myit ra shangun jai lang nga ai ginra langai re hpe mung chye lu ai. Muse ginra kata laknak lang wuhpung wuhpawng hpan hkum mung, shanu machyu chyinglau sha nga ai sha n-ga, gumhpraw da ginsum TV gim dabang ni law nga ai hte, kani nam hpam dut mari, jai lang ai mung grau grau sawng nga ai majaw, shani shagu ngu na arung arai kashun lagut damya manghkang ni byin hkrum nga ai majaw, ginra masha ni asak shim lum lam n nga, sadi maja hkrit tsang let sha, kanbawm magam bungli galaw sha ra nga ai re hpe shi sawk munja tang madun da ai.